Kini. Bawujaha ndifunda le Bible. Kubani utata kaYesu? Uthina wathi ngwaswa ngapha uzobuza uYesu apha ku. Jaha ngibani umama kaYesu notata kaYesu? Sana simvana jonga. Amen. Bamba iBhayibheli. Amen. uYesu. Nandif. Umama wakhe nguMaria. Maria. Yabo? Utata wakhe nguJosefa. uJosefa. Ne? uMaria wakhawulwa ngumoya oyingcwele. Nandif. Wakhawulwa ngumoya otheni oyingcwele. Ukuthini ukhawula tata? Ukhawulwa sona sibomvana ngesixhosa esibambekayo kukukhulelwa. Andif umuntu pregnancy. Andif pregnancy. Yabo? Xa usithi uMaria wakhuleliswa ngumoya, utata kaYesu ngumoya. Sona sibomvana utata kaYesu nguThixo. Kaloku uThixo ngumoya. Utata ke ngumoya. Ne? Andif Hayi tata ivala nto ithethayo. Kwawuthenga uJosefa njeni tata kaYesu? Awakhuleliswa ngumoya. Eyam iBhayibhile ithi unyana kaDavide. Ulantsika wena sona sibomvana uYesu utata ke ngumoya utata akhe nguJosefa David. Yo hayi film tata Jwarha. Ndise eliphi kwamkhulu? Thixo, ndise eliphi tata Jwarha kwamkhulu? Tata kaYesu. uDavid okanye nguJosefa okanye ngumoya. Ndizama ukuthi wena sona sibomvana uYesu unyana wakhe utata wakhe yayinguYosefu kuba umoya oyingcwele uMaria ulanda uDavide waba ngutata akhe uThixo. Hawu ndenzela inhloko suyicacisa. Sisimanga. Hayi sisimanga sezimanga. Ngesona tata Jwarha isimanga. Hayi sisimanga sezimanga. Sazo izimanga. Umbone phi? Ubani? uYesu. Uvukile. Emangcwabeni. Sezimanga. Emene cawe uboniwe evukiwe. Yazi ingoma kanti ulusana. Ayisithi ulusana yilisikhathi kuba ngithetha kaYesu sona sibonga kanye. Amantas.